Naalakkersuisuusimasut nunatta karsiata aningaasaataanik unioqqutitsillutik atuisarsimanersut pillugit misissuineq naammassereeraluartoq nalunaarusiaq Deloittemit suliarineqartoq Bankboximi qamani toqqorsimaneqarpoq. Qinersisoqareerpat aatsaat saqqummiunneqarsinnaavoq, Inatsisartut siulittaasoriallagaat oqarpoq. Partiilli arlallit maanna saqqummiusseqqusilerput. Pineqartut amerlanerpaat immaqa tamatta qineqqusaarpugut, taava suna isertuutissagatsigu kukkusuteqarsimagutta inuit paasisariaqarpaat kukkusoqarsimanersoq kukkusoqarsimannginnersorluunniit. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallartissaagut. Partiip kangiani ualigaa uippakajaarnersuaqarpoq. Inuit Ataqatigiit qineqqusaartitassaminnik nalunaarsorsimaffiit kingusinaarlutik kommunimut tunniuppaat. Kommunilli kukkusumik siunnersuisimanerata kingunerisaanik tamanna pisimasoq Kommuneqarfik Sermersuumiit nalunaaquttap akunnerata ataatsip matuma siorna nalunaarutigineqarpoq. Qinersinermullu siulersuisut isumaqatigiillutik aalajangerput qinigassanngortittut allattorsimaffiat qinersinermut ataatsimiititaliamut akuerineqartussanngorlugu ingerlateqqinneqassasoq. Sermersuumi qinersinermut siulersuisuni siulittaasoq Asii Chemnitz Narup taama nalunaaruteqarpoq. Qinersinermut siulersuisut aalajangernissaannut atugassatut avataaniit inatsisiliorituumik naliliussamik pissarsisoqarpoq. Kuukkunersiuisut misissugaat saqqummiunneqarli. Hans Enoksen taama sakkortutigisumik piumasaqarpoq. Naalakkersuisuugallartut naalakkersuisunullu ilaasortaasimasut nunatta karsianiit malittarisassat unioqqutillugit aningaasanik atuisarsimanersut pillugit kukkunersiuisut Deloittep misissuisimanera naammassivoq. Aatsaalli qinersisoqareerpat saqqummiunneqarnissaa Inatsisartut siulittaasoqarfianiit siunniunneqarmat tamanna partiit Naleqqamiit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Qamani Grønlandsbankimi Bankboximi toqqoqqapput kukkunersiuisut Deloittemeersut misissuinerisa inernera. Aatsaallu qinersisoqareerpat saqqummiunneqarsinnaasoq Inatsisartut siulittaasoriallagaata Lars Emil Johansenip ilisimatitsissutigaa. Tamannali Partii Naleqqamit naapertuussorineqanngilaq. Tassa saqqummiunneqartariaqarput aamma uagut pineqartut amerlanerpaat immaqa tamatta qineqqusaarpugut, taava suna isertuutissagatsigu kukkusuteqarsimagutta inuit paasisariaqarpaat kukkusoqarsimanersoq kukkusoqarsimannginnersorluunniit. 2009-miit 2013 ilanngullugu Naalakkersuisunut ilaasortaasimasut aningaasanik atornerluisimanersut pillugu Deloittep misissuinerini inerniliussat qinersisoqareernissaanut Bankboximi qamani toqqorneqarput. Qinersisussanngortuununa eqqunngitsumik iliortoqarsimanera pillugu, eqqunngitsumik sulisoqarsimanera pillugu, aamma qinersisoqareersoq aallaqqaataani aallartissagutta taanna nuanniitsorujussuussaaq, taava massakkut qinersineq sioqqullugu saqqummiunneqarniarlik isertugassaqanngillat, inuianni sullissivugut tamatta. Aatsaallu novembarip 28-ani qinersisoqareerpat kukkunersiuinermullu ataatsimiititaliamik pilersitsisoqareerpat saqqummiunneqarsinnaasut Inatsisartut siulittaasoriallagaat ilisimatitsivoq. Tamannali illuatungilerneqarpoq. Ammasumik ingerlatsinissamik kissaatigisaqarlutik oqariartornikut ajornartorsiutissaqanngikkaluarput iseriarlugit taakku pappiaqqat tigoriarlugit inuiannut takutinnissaat. Tassa taama ajornanngitsigaarput. Kukkunersiuisut Deloittep misissuinerata inerniliussai qinersisartut qinersinnginnermi ilisimasariaqaraat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasuusimasup Kristian Jeremiassenip noqqaassutigaa. Assinganillu Demokraatit sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittup Randi Vestergaard Evaldsenip piumasaqarpoq. Hans Enoksenilu Inatsisartut siulittaasoriallagaannut kaammattuutissaqarpoq. Tassa Inatsisartut siulittaasuat kaammattussavara partiit siuttui aggersassagai, taavalu tassani isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqassapput, taamaalilluni aamma ajornannginnerusumik avammut saqqummiunneqarsinnaapput. Ualigaa Lars Emil Johansen pulaartigaarput siullermillu apeqqutigaara kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaasimasup suliakkiissutaasa inerneri maannakkut naammassineqarsimalersutit saqqummiuttariaqannginnerai akivorlu. Tamaliorusuttorujussuusinnaagaluarpunga, kisianni tamaliornissannik inatsisitigut tunngavissaqanngilanga. Soormi taava? Tassa pissutaa aana. Taamanikkut aamma ilaatigut Hans Enoksen tuavisaarineratigut qinersineq unnukkut ataatsimiinnermi allaat pimmat. Taava kingunissaat tamaasa eqqarsaatigereernagit suut piareersagassaanersut. Taanna naammassineq. Tassa taamanikkut qinersineq nalunaarutigineqarmat taava Inatsisartut atorunnaarput. Taanna Inatsisartuni sulisut tamarmik nalunngilaat. Inatsisartut atorunnaarmata ataatsimiititaliat atorunnaarput, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap kisimi pinnani piginnaatitaasoq aamma taassuma nalaani ilassutut aningaasaliissutinik isummernissamik. Kisianni ataatsimiititaliat taama atorunnaarput, Inatsisartut atorunnaarput. Taamaattumik isumaliutissiissuteqartoqarsinnaanngilaq ataatsimiititaliaqanngimmat. Aamma isumaliutissiissut ataatsimiititaliallu taanna atuleqqissinnaqassagaluarpat sumut isumaliutissiissutaqassagamik Inatsisartoqanngitsorlu. Ukuami Inatsisartoqanngikkaluartorluunniit, Inatsisartuusi imaluunniit naalakkersuisuusimasut aningaasatigut atugaasimasaat pillugit misissuinermut saqqummiussinissaq ajornassagami? Tassa ajornarsimassanngikkaluarpoq, kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap utaqqineqarsimasagaluarpat. Kisianni utaqqinagu aamma taanna nalunaarutigaara oktoberip pingajuannili. Tassa aallaqqaataani qinersineq nalunaarutigineqarmat oktoberip pingajuanni nalunaaruteqarpunga, taamaalilluni aamma kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sulinerat inernera aatsaat saqqummiunneqarsinnaalertoq qinersinerup kingornatigut. Taava qinersinerup kingorna paasineqarpat inatsisaatsuliortoqarsimasoq qisaasalerlu. Taava aallaqqaataani aamma aallarteqqittoqaqqissaaq. Soorunami. Tassa aalajangernuup kinguneri, ilaannikkut aamma aalajangeraangatta suut kingunerissineraat immaqa eqqarsaatigilaartaraluarutsigu iluaqutaassagaluarpoq. Una oqaatigerusuppara, massakkut una apeqqutaanngilaq taamaaliorusunnersunga ila, imaluunniit taamaaliorusunnginnersunga, taamaaliornissannut inatsisitigut piginnaatitaaffeqanngilanga. Taamaattumik taanna Deloitteminngaanniit nalunaarut eqqummat ammarneqanngitsorluunniit uangaluunniit takunngilara allaffeqarfitsinninngaanniit ingerlanneqarsimavoq bankboksimut. Tassa una oqaatigerusuppara inatsisit unioqqutitsisimaneq pillugu misissuititsigaanni. Taava nammineq aamma inatsisit unioqqutitsinissamut kajumissaasoqarsinnaanngilaq. Inatsisit unioqqutitsissaagut Inatsisartoqanngitsoq, Inatsisartut suliaanni saqqummiussissagutta. Saqqummiussoqassappammi taava qaqugu saqqummiussineq piarnerpaaq pisinnaava? Tassa 28. november Inatsisartut nutaat qinigaassapput, taassuma kingornatigut Inatsisartut ataatsimiiqqunerassappat naalakkersuisunngortussat piareerpata ilimagaara decembarip qulingata missaani immaqa, taava tassa Inatsisartut ataatsimiilerunik siulittaasoqarfimmi qinersereerunik naalakkersuisut pilersinneqareerpata taava ataatsimiititaliani ilaasortassani ataatsimiititaliani pilersitseqqissapput. Tassanngaanniit sulineq aallarteqqissaaq. Lars Emil Johansen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu. Nipisasuaat pillugit Kim Kielsenip qinersisartut uukapaatikkai Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut isumaqarput. Soorlu suaat 20 kronerliit avammut niueritigineqartarput, pisiniarfimmi anngikkaangamik 400 kroninngortarpoq. Killormut saatitassaq. Aalisartortatta nipisasuaat kiilumut 20 kronissutigisarai pisiniarfinni soorlu Danmarkimi kiilumut 400 koruunit tungaanut kiilumut akeqartarneri ingattajaarnerarlugu tamannalu iluarsisariaqarnerarlugu Kim Kielsen qineqqusaarnermi oqalunnera Sulisitsisunit paatsuunganaartinneqarpoq, akit assersuutigineqartut pissuissamisoorput suaat suliarineqartarneri unammilleqatigiinnerlu peqqutigalugu akit nikerarsinnaasartut Sulisitsisuniit nassuiaapput. Una ila, taamatut qineqqusaarnermi saqqummernermi soorunalimi aalassannartutut isiginerami ila allaanngimmat ukapaatitsisoqartutut taanna nipilerniarneqartoq. Taamaattoqassappat soorlu ajuusaarnerami. Piviusoq taamaanngitsoq nalunatigut. Sulisitsisulli uupakaatitsiniartutut nipeqarneraannerat Kim Kielsenip isumaanut nikisitsinngilaq. Kiakkit aamma oqariartuutigaat Taakkua suaat allaminngaanneersipput. Kisianni oqaatigisinnaavara taamaanngitsoq suaat puuani allaat allanikoq Kalaallit Nunaanninngaanneersut. Taamaammat taanna oqaaseq aamma utertittariaqarpaat. Suliffiit aamma amerlanerisut maani nunatsinni pilersitsinneqarnissaat taanna soorlu aamma GA-mut tulluarnerissasoq, aamma orniginarnerissasoq sulissutigissallugu upperorterinerminngaanniit. GA kisianni nuannaarutigaara uani isumaqatigigamitigut aningaasat ingerlaneranut tunngatillugu qulaajaaqataarusuttut. Kommuneqarfik Sermersooq KANUKOKA-miit anissalluni aalajangereersorlu Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimit aamma tamanna oktoberip naasoq eqqartorneqarpoq. Tassanilu isumaqatigiissutigineqarpoq massakkugallartumut Qeqqata Kommunia KANUKOKA-miit aninissaminut peqqutissaqanngitsoq. Ataatsimiittarfimmi uani KANUKOKA eqqartorneqaqqammerpoq. Tassa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortap Malene Ingemannip KANUKOKA ullutsinnut naleqqunnersoq apeqquseramiuk. For mig er det vigtigt, at man får stillet nogle kritiske spørgsmål i forhold til KANUKOKA. Uannut pingaaruteqarpoq KANUKOKA pillugu isornartorsiutinik apeqquteqarsinnaaneq. KANUKOKA-mummi aningaasaliissutigisartakkagut naammaginartumik atorneqarneri Qeqqatalu Kommunia KANUKOKA-mut ilaasortaanera imminut akilersinnaanersoq qulakkeegassarigatsigit. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mi 2016-imi aninissani nalunaarutigereerpaa. Qeqqatalu Kommuniata KANUKOKA-mut ilaasortaaneranut iluaqutaasut oqimaannerunerat ataatsimiinnermi erserpoq. Som det ser ud nu, så vil jeg mene, at Maannakkut inissisimavik eqqarsaatigalugu KANUKOKA-miiginnarnissaq eqqorsoraara. KANUKOKA-mmi oqartussaaffiit aqutai amerlapput. Qeqqatalu Kommuniani tigussagutsigit aningaasaliissutissagut amerlanerussapput KANUKOKA-miit ilaasortaaginnarnermiit. KANUKOKA-milu ilaasortaaginnarnissaq borgmesterimiit aamma suli pisariaqarsorineqarpoq. Ilinniarsimasumik juristeqanngilagut Qeqqata Kommuniani aammalu sulisoqarnermut tunngasunik immikkut ilisimasalinnik pikkorissunik peqaraluarluta ataatsimut isiginnissinnaasunik peqanngilagut. Taamaammat ilaatigut taakkua atorfiit maani isaasalerlugu sipaarpagut KANUKOKA-millu ilaasortaanitsigut ilaatigut tamakku pissarsiarisarlugit. Taamaammat aningaasat KANUKOKA-mut tunniuttakkagut aamma pissarsissutigisarpagut. Naallu Qeqqata Kommunia KANUKOKA-mi ilaasortaaginnarnissani isumaqatigiissutigigaa KANUKOKA-mut ilaasortaaneq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut suliassatut ingerlateqqinneqarpoq. Kommuneqarfillu Sermersuup KANUKOKA-miit aniniarnera Qeqqata Kommunianut aalajangeqataasuusinnaasoq aamma naqissuserneqarluni. Tusaqqaalaariartigu Kommuneqarfik Sermersuup ilumut pimoorunneraa tunniunneraalu KANUKOKA-mi aniniarnini taava taakku aallaavigalugit suliassagut killilersussavagut, sukkalisaarpallaarluta una suliarinaveersaalaassavarput. Selvfølgelig har det en betydning for Qeqqata, at Sermersooq ikke Soorunami Qeqqata Kommunianut pingaaruteqarpoq Sermersuup KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaarnissaa. Taakkumi aamma aningaasaliissuteqartaramik. Taannalu peqqutaalluni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliatsinnut ingerlateqqinneqarpoq. Tassanngaanniillu takujumaarparput qanoq pisoqarumaarnera. Maannali takusinnaanngikkallarpara KANUKOKA pinngitsoorsinnaassagipput. Qeqqata Kommunia KANUKOKA-mut 1,8 millioningaannik ukioq manna akiliuteqarpoq. Suli kommunimiiginnarallassaagut, Kommune Kujallermi kommunip allaffiini sulisut eqqissiallassinnaanngorput. Ukiup tulliani sipaarniartoqalerpat sulisunik soraarsitsiortornissamik pilersaaruteqaraluarneq allanngortillugu atorfiit inuttaqanngitsut inuttalerneqannginnerisigut sanaartugassallu ilaasa kinguartinnerusugut sipaarniartoqartussanngorpoq. Nalilluinnarpara maannakkut. Kommune Kujalliup qitiusumik allaffeqarfiani Qaqortumiittumi naatsorsuuserivimmi sulisut ernumassutissaqannginneqarput. Ataatsimiikkatta qamani tamarmik sulisut. Taava eqqaasitsissutigivaat tassa taamaallaat atorfinitsissat taamaallaat unikaallatsinneq. Taava ernumajunnaarpunga. Kommunip Qaqortumi allaffeqarfiani sulisut sinniisuat aamma ernumassutissaqannginneqarpoq. Maani allaffissuarmi suli ernumassutissaqanngikkallarput. Ilisimatinnerata suli maani allaffimmi kilisaannissamik pilersaaruteqartoqanngitsoq. Kommune Kujalliup allaffeqarfiini tamani atorfiit 210-usut akornanni 20 inuttaqanngillat. Taakkua inuttulerneqannginnerisigut sipaarniartoqassasoq kiisalu ukiup tulliani sanaartugassat 5,6 millioner koruuninik nalillit kinguartillugit sipaarniartoqassasoq borgmester Jørgen Wæver Johansen oqarasuaatikkut nassuiaavoq. Sanaartugassani kuuffilersuinissamut pilersaarutit meeqqerivinnilu pinnguartarfilersuinissat pineqarput. Sulisunillumi ikilisaasoqarsinnaanngitsoq sulisut sinniisuat isumaqarpoq. Maani inuttaqarniarnikkut inunnik isumaginnittoqarfimmi inuttaqarniarnikkut ajornartorsiuteqarneq pissutigalugu sulisut amigarnerat. Taamaalilluni aamma ikilisaasoqarniarpat sulisunut ataasiakkaanut ernumanarami ulaperujussuarnermik kinguneqariaannaagami taamatut soraarsitsisoqassapput. Qaqortumi, Narsami, Nanortalimmi nunaqarfinnilu kommunip allaffeqarfiini sulisut 210-nik amerlassuseqartut sipaarniartoqarnissaa pillugu ilisimatinneqartuarneqarput. Tassa kingullermilli ataatsimiikkatta taassuma kingorna ikilisaaniarnermut tunngatillugu qullersarisatsinninngaanniit tassa ilisimatinneqarnikuuvugut nutaanik saqqummertoqarnerit tamaasa malinnaatinneqassasugut aammalu ataatsimiisinneqartassasugut tamakkununnga paasissutissanik tunineqarluta. SIK-mi ilaasortaavunga. Soraarsitsisoqariataassagaluarpalli? SIK-mi ilaasortaavunga, SIK-mi illersorsinnaassavaanga arlaatigut soraarsitaariataassagaluaruma. Kommune Kujalleq ukiup tullianut sipaarutissai 12 millioner koruuniusut borgmester Jørgen Wæver Johansenip oqaatigaa. Taavalu allarluinnarmut hip-hop rappillu silarsuaanut saassaagut. Immaqa imaalioraanni Nuuk Posh, Nuuk Poshikkormiut ukiut 16-it tusarnaartitsinikuunatik nunatsinni hip-hopimik pilersitsinerup imaluunniit nipilersortalernerup ukiunik 30-nik, 30-nngortorsiorneranut atatillugu Katuami unnugu appisimaqatigiittussanngorput. Nunatsinnut nipilersoriaatsimik taassuminnga eqqussisut pingasuusut naapippagut. Ima ilisarisimavagut. Ajorpiaq. Rappimik nipilersoriaateqarlutik nipilersortartut Nuuk Poshikkut 1998-mili tusarnaartitsigamik Katuami appisimaarnissaminnut qilanaarput. Pissamaaqaagut soorunami aamma pissangavungut, ukiorparparujorujussuit taamatut nipilersoqatigiinnikuunnginnatta pissanganngittuunngilagut. Nuuk Poshikkut nuuteeqqamik 1992-imi saqqummersitseqqaarput katillugillu marlunnik CD-liaqarlutik. Namminersornerullutik Oqartussat Kulturikkut nersornaasiutagaanik nunatsinni hip-hopimik aallarniisut 1996-imi nersornaaserneqarput. Oqaasertaat misissulassuit. Rappertartut Utoqqat appisimaarnissaminni alianaartitsilluarniarput. Taamanikkut rappertarallarattali tassa nuannaralugu qaqisarpugut, nuannaarniarluta tassa aamma unnugu tassa taamatut takorloorpara nuannaarluta inuit nuannaartikkusullugit taamatut appissalluta. Nuuk Poshikkut nunarpassuit tusarnaartitsiffigiartornikuuaat. Danmarkimiit tikilluni tusarnaartitsiartoqataasup taamatut naapeqqinneq qiiaaminartutut nalilerpaa. Tupinnaannartumik alianaaqaanga unnugumut tusarnaartitsinissatsinnut. Ukiut 17-it appisimaaqatiginikuunagit uterfigalugit appisimaaqatigissallugit qiiaaminarpoq aamma pissanganaqaluni assi pissanganartupilussuuvoq. Rappertartut sungiusaqatigiinnerminni misigisimasatik pillugit eqqartuillattaarput. Una sarsuatilluaannaqat. Eqqaasaqarnaqaaq nuannersorpassuit aallaqattaarnigut sukujuit tamarmik eqqaanarput. Nunarpassuarni angalasarnerni hiphoppertartut allat naapittarsimavaat. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu hiphoppertartuusussorneq ammattoorseqqattaartarnikuuvoq oqaloqatigiilluta assigiinngitsut. Nuuk Poshikkunni nipilersortartoq Henrik Aqqaluk Broberg ukioq manna toqukkut qimaguttoq unnuup ingerlanerani eqqaaniarneqassaaq. Taamaattoq anersaaq suli pivoq, Henrik anersaava suli malugaarpoq suli pingaarpoq. Hiphoppertartut allat soorlu Projekt, Ujuki, Jospel G aamma Don Maliko aamma unnugu appisimaaqataassapput. Uagut appisimaaqataassanngilagut kisianni nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit DR-imi tusagassiortup Martin Breumip qalasersuarmut angalaqatiginissaagut periarfissinneqarpugut. Aallakaatitassiaq Erobringstogt til Nordpolen ugguuna kanalikkut aallakaatinneqassammat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata uani ingerlanerani nutaarsiassaatigut kingulliit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, tallimanngornerullu unnuaq atorluarisiuttoq.